Lake pini nelitum ove chingri pen best team chepalong ponsi puthot osomar atum aphan, kelun kekan atum aphan picnic party Siloni along nelitum pachodamlo, alangli ke KCS along chepaduk don, alangli henlo kejapon abangphu lo. Lapen adunthu alangli ke nelitum number 2 Kania Bey mate Oye Chingri along rong asar kangbura lo. Lapen alangli Sing Teron arong pen nangchetongdun, alangli men ke Riso Killing. Lapen alangli lahenlo, nelitum 2 number Kania Bey along alangli ke pherangke lo. Alangli pen kadokave chirung cherek kadokave ahin pen nangchepadukdun abang lo. Lapen alangli ke la nelitum non vangbom gari pen nelitum kevang, alangli henlo, alangli kasolai abang lo. Alangli ke driver lo, alangli men Kisob Bey. Lapen alangli ta lason athak lo, kedamtang aningkan nelitum along penang an gari kasolai pate nelitum aphan kethon kevang nangchepadukdun abang lo. Lake alangli sopo lo. Lahai lo osomar atum, kelun kekan along nangchepatedun osomar atum lo. Lahai atu lo osomar atum nang kekan kelun kekan along chepatedun osomar lo. Nanglitum thekpon longji. Puthot anose nelitum chepalangme ponthuji. Non kevangji aningkan tame lahai osomar atum tame lo kekan chepadukdun osomar lo, pen alanglitum ke la kanbom ahut alangtum henlo ketun kedang nangchepadukdun abangpi lo alanglitum henlo. Alangtum ta okorjang la. Lahai henlo osomar atum. Kelun kekan along chepatedun osomar lo, la bangso so tame pini nelitum along osomar alun along tame best kechepadam abang lo, labangso so alun, osomar alun along first prize chepalong, first prize nong-e chepalongdun abang lo. Alangli men ke Jolin Teronpi. Alanglitum ta lahenlo, kelun kekan along chepatedun osomar lo. Alangli men ma ke Rupta Tissopi, lapen Mirjuli Teronpi, Orsona Beypi, alangli ta lason athak lo, pilo, Lun Sampung along first prize nong-e chepalongdun abang lo, alangli ta Orsona Beypi. Alangli ta lahenlo, kekan along nangchepadukdun abang lo, alanglitum anta kalanglo. Thekpon longji. Alangli ta kalanglo, lapen alangli Duhuidi, kangbura sopo lo, alangli Duhuidi Chengkethip, Chengkethip thekpik, alangli ke. Alangli ta lo artist osomar lo. Lapen alangli ta lason athak lo, secretary miyong nangli ke. Oh, president. Alangli men Binong Ingti. Ove Chingri along kekan kelun kekan chepadukdun nai abang lo. Alangli men ke Binong Ingti president. Lapen alangli ta lason athak lo Mongor Teron. Alangli tame pongsi kebu ta thekpik lapen lun kelun ta thekpik. Alangli tame lun chethak along first anong-e chepalong abang lo. Lun chethak along first nong-e chepalong abang lo, alangli men Mongor Teron. Lason athak si dopiklang nelitum Ove Chingri pen penang an kelun kekan un kachepaduk nangtum dopiklang. Lapu ta lason athak lo, hon kejeng pen kachepatedun. Alangli ta second anong-e chepalongdun abang lo, alangli men ke Rani Tissopi. Alangli ta helo, alanglitum ta penang nangchepadukdun lo, lapen alangli ta lason athak lo, nelitum aphan Ove Chingri along penang nangchepadukdun abangpi lo, alangli gari amalik, hem asor lo. Alanglitum pen ajoksi penang non nelitum labangso pilo picnic kevang along Ove Chingri mate Ove Chingri KCS jun pen nelitum kekan abangphu bangphi do-an pen nelitum aphan labangso picnic party along nangkevan ke alanglitum agari pensi nelitum aphan vanglo. Alangli men ke Araima Timungpi. Lang-ik tha. Itum kecho kejun aso ahormu dordedet putame. Itum thana de minta te, ning cheparong pikpik osomar atum anta. Alangli men Ronghon Tisso. Oh, tapi alangli ta, alangli helo Sarklim Ingti. Alangli men Ronghon Tisso, karju kethak pen alangli tame sigen anong-e chepalongdun abang lo. An kecho apor lo, an chotangdet ke ration pak ako nelitum langdam thuji. La-an pensi nelitum video abang tonpon koklo, kardom.